Bonswar bann fans Lotover, bien kontan retrouv zot zordi lavey wikenn pou tiraz Lotover. Lapli garanti nou pe gagne pandan wikenn, me Lotover donn zot ankor enn lot garanti. Big Win pou peye bank sek parski minimum se 1 milion roupi ki pe peye taler. Bann ofisie GRA, ofisie de la police des jeux ek bann ofisiel Lototech finn pare. 3, 2, 1, top depar. Ninport ki ler kapav ou tour gagne avek Lotover, sel lotri ki garanti peye sak vandredi ek mardi. Ou kapav refer oubien re-refer. Premie boul tiraz zordi, vandredi 21 fevriye, pou monte dan enn tou ti moman. Alor, pran zot tike an me, krwaz ledwa, bonn sans, bonn sans tou lemonn. E li pre pou sorti nou premie boul, chek bien, medam e mesie, ala li la, e se le nimero 26. Partou dan Moris, ena boukou gagnan Lotover sak semenn. Mardi dernie, finn ena 13 gagnan ki finn share le Big Win. Deziem boul arive e se le nimero 3. Sa 13 gagnan Big Win finn gagn plis ki 84 000 roupi sakenn. Zoli pa zoli? Ah ba wi, vwala, nou ariv nou trwaziem boul. Se le nimero 15, medam e mesie. Si ou ena trwa boul ziska ler, ou ankor korek mem la. Kat nimero ankor, e kapav ou pran Big Win la zordi mem la. Atansion, ariv nou katriem boul, se le nimero 12. Res trwa boul pou tire, ena enn minimum 1 milion, mo rapel zot, pou gagne pou sak tiraz Lotover. Sinkiem boul. E se le nimero 2, medam e mesie. Finn ariv avan dernie boul, bann kamarad. Si ou ena deza sink bon nimero, krwaz ledwa, sispans, sispans. Siziem boul, e se le nimero 8. Finn ariv setiem ek dernie boul. Alor, nou chek bien, tous ansam. Bonn sans vous zot. Nou get enn kou, e se le nimero 14. Rezilta tiraz vandredi 21 fevriye, an ord asandan, nimero 2, 3, 8, 12, 14, 15 ek 26. Lotover so Big Win peye bank sek pe fer ankor 24 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 58 888 roupi. Lotover fasil, avek zis set nimero, 98 boul, nou fer zot refer net. Prosin randevou avek Lotover pou mardi 25 fevriye 2025. Pran prekosion lor larout ek montre boukou de kourtwazi anver lezot. Me pou pa rat ou sans, enn ti konsey, valid zot tiket an avans. Mo dir zot bonn sans. Bye bye fami, Manishma for Lotover from Lototech Studio. Lotover, nou refer.